long live APHC, long live, long live, long live. Sekretar le hai ke chini lo ke di la ke alang litum ke bongo senari deng si ko bongo sena pen bihari atum abot pen si election ke hai alang APHL से असों पेन मासरेली आजाय में के पमान पौन लासन सी के दामतांग पाइपाई नि फाइन कोयानी दिफुआरंग सुपी बिरला सारादा पाथुआ क्लामलंग पेन APHL से असों पेन मासरेली आजाय में के पमान पौन बांसो अमायरंग APHL से अमायफु जायगा थाराहिन पेन चिपातिर पी पॉन्सी सारादा पाथुआ क्लामलंग पेन आरमु चेजेंग पॉन्सी DC असा हेमलंग आम पिनपुरा लो सितामी DC akai pi nirola phang chopia phan binpura lo pajirda birta kirib dunlong atengke penang anakar bi atum APHL sike kroyara datum atokano kedo akarbi iswes akarbi aradatum labangso keche songalong nangche tong dunjia phan chisik chedang ponlo bonta CM lapen DC atum chedonu dedet penajok hem konglong anta khang et pusi APHL se mai phu IAS retired jaika tharahin pen phirang ke thengnu ningje pon lage DCSP atum ke chethana links ta hala political leader hedi hala tumalam se arjuji ke da ke CM dangti phirang ke thengnu kaningje pon alam the pen le nonang ton pen arju pon sina clear prang si ni lito program ke en pini dak procession doji di puang angbong lamat si procession doji pulo amat district administration atum bongo sena ru bihar sena aphan ka pheri pena jo nilitum phan permission ni dile and nang pipet lo ni tum phan nang pipet thika pe klang ke Bangladesh along gondugul ke dua pot la sini tuan pandang pekla procession dak klem nang ni alam e pilon de Bangladesh pule de bongo sena lo bongo sena tuan pan ka pheri peno pot si ladak BJP sarkar atum neli tuan pan constitution na teng pen procession ke doji aphan assembly ke doji aphan lam kaning je aphan neli tuan pan nang pipedet la alang li ili tuma CM abang mono chohan aphan pheri pikle Mondo Johan alang lipan injek lab de titi. Muna Johan alang lipan iltoma CM apan injek lab de titi. Ama si alang li hala Muna Johan apan ka pheri pena joksi. Lapen bongo sena tumpan ka pheri pena joksi. Bihar sena tumpan ka pheri pena joksi. Ilitum da Khilonjia Ohomia Adivasi aru tribe hokolor tribe atum apan. Itum apan dak meeting na pedulong le. Procession dan nang peklem long le lam dan nang paningje long le la sona kam si non klem bom lo latu kopia ke mang mesin ang letung procession ke dam ji ni tung ke mang ke la ke autonomous state nang veki number 1 autonomous state nang veki number 2 ke 6 schedule pangtang vek long nang ji lapen ke number 3 ke 125th constitution amendment bill hala bang modify nai lar chot nai pupete non ateng ke chokchi non ateng pulote ituma council apan ponchayat sika pin chong ya kam sika claim lason ke claim nang ni puni tunge ponchayat ke lage itum do lage itum da metha ponchayat dulole hala servan kep pupini ne dulole dulsung waisa pudola injang tiruponyo songsadwen pudola ja mukpom chauhuban pudola dorbar snong pudola dulsong waisa pudola ituma methang ta dulu hala bangenangji setala kichi atum a ponchayat abangke lake constitutional long matake tokdo constitution article 243M along take tokdo la kichi atum ponchayat abangke dak itum nang ni itum methang ponchayat hala bang itum nangji itum methang ponchayat allo ka silam nai ke 6 schedule paragraph ke thom along pen si silam nangji Pinana itu armu kecing rumi penan Tona si somosti benar tu situ ngelam do tapi ni komcet si thelong si. Pini ong e olo komcet ancok tagalilo. Atema la Muna Johan kang cek penopot. Ili tuma CM ka pheri penopot. Pulis tumpan pusi. Itum arat ke wang tumpan an. Ha am tereng ta kang etlo.
kopli along ta khang et lo la pen along pu east anatuta dilai beteta khang baret lo la sidak nang le dun un edet lo DC penang le tum phan la procession rally ke dam ji phan permission na PPDS taminang le tum dam ji ma dam det nang po athema la ke alangli kapeklang pilo Bangladesh long gondugul dopu like Troy me alam lo man lage hadak Bangladesh ke halake independent kaprega sovereign country halake hadak ko pini ke plang bole dak pilo itung ke thang dai claim dak nang po kam ke do la puthakta Kolkata ke chief minister me thang masi procession ke Japon la pen sip sagor da tu mi heta procession do hadakta la pen umrong surda procession do son si do bom lo da ko pio polo ke do long le dat po la ke tek lo along lo muna chohan phan ka phiri ituma tuliram rong hang ke la po la bongo sena bihari sena tu phan ka phiri pen jok itum phan na pe do long le ke nali tumpan ahini min ke ba tumpan khanglap si pulo nong li non hejong ji lo tare la support na li ko pilo sarkar pachini ge sarkar phan pachini ge son ke claim nang ni pen lo itung ko an lo pu po di alang li tung ge muna chohan phan se pheri bom jalang ke lai lo ke sung ke muna chohan phan se pheri ji pawan kumar rai phan se pheri ji ojit kumar de phan se ka pheri karbi atom phan pheri ri la tum ke la karbi hijan si paji thupe that nang ji pusi hala tum ka chisi ili tum phan karbi hijan masor telere mas bhaja pa kam si tum ke claim je phan se ke chisi oka thu pen hendi okarnu mane karbi atum si inglong aso hijan si inglong aso atum pachi pi thira hala bongo sena bihar sena atum itum along le itum adet nang cherai tip long ja phan si itum ang bong na pachi thu pe thatja kam si ke claim pini nang le tum phan la procession rally ke dam ji armu che jeng ji phan la ke khang lap ke CM ma hin ben ke khang posip ma lage DCSP atung ke chethana links ta hala political leader hedi hala tumalam si arjuji ke da ke CM lo lage tadi awareness sangat tumro golong ke than tam na ki video sing kon dire ko sir nang li tap an lu nang ne tadi sir hala bang nang le no nang tum abang issues bang opi ko se change sikha sir son lu nang ne lo yo article 2 paragraph 7 tuliram hana jai me sir issues bang na tum changes bang son si de ko mo so bang sing issue da change si luti lake 2 paragraph 2 subparagraph 7 mandate 6 schedule long se do sir so bang awareness sangat tum dong nang li nang thek long le pin le tok ti de sir nang le pore sir so awareness bang tum long long pon lu nang ne la so awareness bang na tum nang ne dai nang li chi pi lu nang ne dai nang li ta chi pi lu nang nang li lo non de avoided do nang li pu bom ke onar lo sir nang li ni phan la ke mati non na pe klang le mati acha ata ma velo hala mang ke nang li tum pin ne do ma nang arju ji sir nang li people si question lo man thak tuliram se nang toy dum ma ke sir nang li people si question thak lo sir ni card nang hak en lu ke nang pe klang en lu ke awareness sang tum people nang pe klang en lu me awareness sa kai ta people lu ke tuliram arju phan nang tuliram ban people arju hai hede nang li phan people tuliram people arju hai hede nang li tuliram pa tuliram si nang toy dun bodi nang li gali tuliram li bongo sena sina toy dun nang li pa lagi bongo sena nang li ke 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 bongo down with bongo sena yes silang tam pelotang saya di media lagi kahai kone pen order banget loh kalau kita mepini ani anta council pen dak hardly hai deh kopi itu kalau sama lande ka tharle hai he ga chini lo ke di la ke alang litum ke bongo sena reading si do ko bongo sena pen bihari atum a vote pen si election ke hai alang litum lama se alang litum tharle hai deh lo la hello itum tribal atum an la pen khilonjia khomia la pen adivasi atum an chelang pet pen jok si litum election pape hai he te hala election ke hai tum tharli unji la ke lo long si tok do kamu hedalam pen jing bar ikre ko nali tuma kan da semet kedam tanga por hot pijara ka te song participate de kami non ba nali tuma kan se issue kan kon ke nali tum la ke ratchari ali ke sia kamsi ya bangso aku tikang campon se aku itu kok masih la ke ni litung ke jiklo yon clear prang men sini tung a program ki tik ke hala
cikluan pria apa me ciklu pensi ni tu ni pinia program kita kente hala sohun pensi la anda claim ji pun itu pu ya ke athema election hotke de election hotke alang litum pulo election hai lote tangden lote eviction ji pulo election hai den mar bang eviction se de age election ke hai tum se eviction ji kente la hello APSLC supporters la pen protester atau makan khang ya la sila sebut apa isi la ke ilitum neliga peri neliga sini ke bongo sena RSS atum pan bihari atum pan ka peri pen joksi monacho han pan ka peri pen la pen Pawan Kumar Rai pan Ojit De pan ka peri pen joksi alang litum eviction hai hedet la pen ni litum pan pini meeting pe dolong leja kam ke claim la alang litum nah itu next agenda ko ni litum agenda ke la awareness program ke do pompo ni tum ke claim bompo la pen ke ason do ila no ma ke nang than et ni det la bang ke ba nang than no dak no ma ke nang liga li tu nang li bongo sena toy ju nang li lagi bongo sena nang li ke bongo sena nang li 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 bongo sena down with bongo sena yes.